Ашьыжьӡа асааҭ 5 рзы Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы ахәаахәҭыҩцәа еизо иалагоит. Ақыҭарақәа рҟынтәи иаауа анхацәа Раалыҵ, Гәлиа имҩаду аҿықәаҿы игылан аҭира рҽазыркуеит. Иара убригьы хәыбжала еидкылан изго рзы. Анхацәа ирҳәоит аџьармыкьа аҩныҵҟа аҭыԥқәа шрымам, иахьнеилакгьы ишаадмырбуа, уи аҿнаҵы аамҭа шрыцҵо. Нам места нету. Ну, заходим, говорят: «Это мой, это мой место». Уходите, куда пойдём, скажи. Мы оптом сдаём, мы не будем стоять. Аџьармыкьа анапхгара ирҳәоит ас еиԥш аҭагылазаашьа иҟоуижьҭеи акыр шааҵуа. Изныкымкәа ари апроблема аӡбара рыҽшазыркхьоу, аха уи лыҵшәаданы ишааиуа. Ҳара абри аҭыԥқәа ари ҳамоу ҳзырҭәыр, иҳазнаганы убри ҳзыргылар аҭыԥқәа. Нас иҵегь абна резервны иҟоу аҭыԥқәа ааҳартуеит ҳәа убарҭ ҳгәы иҭоуп. Абни аҭаҭынқәа хырҭиуа ашьҭахь убра убрагьы нас хәыҷык абас ҭыԥ хәыҷык ыҟоуп, убра убра ма акыр гыланы егьин убри ҳазнагозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ашьыжь аалыҵ аҭиразы иааиз анхаҩы, агәаҭаҩ ҳәа изышьҭоу аџьармыкьа аусзуҩ иҭацәу аҭыԥқәа ирбаны дықәиргылартә алшара ыҟоуп, аха агәаҭаҩ анхацәа ирыдигало аҭыԥ аҿы аалыҵ аҭира уадаҩуп, аахәаҩ уиаҟара иҿархасҭам ҳәа иазыԥхьаӡаны иқәгылаӡом. Аԥхьаӡа ихаданы иҳамоу аҭыԥқәа иҳамоу ҳарҭәып ҳәа. Уи аамышьҭахь нас даҽа ҭыԥқәак ҳзыԥшаауазар ҳәа. Поле чудес аҟынӡа ҳнеир, иаҳҭаху амаҭәақәа зҭиуа хәахь аҩбатәи аетаж иҭацәӡа иҳамоуп. Иахьагьы абарҭ ҳзықәнагозҭгьы, шәара ижәбо дара ҳара ҳаизыҟазаашьа абыржәы. Ҳазҵаара ықәҵуан. Аха ианаму амаҭәақәа убра ихәнаганы, Поле чудес ахы убра абарҭ убыстәыла автобусқәа неиуа-гьыуа аҳәынҭқарра ҳрацәажәаны, убра илбааны аҭыԥқәа рзыҟаҵаны, убра ихәаахәны ицо. Убас ҳаламшар, нас уаҳа сара ԥсыхәа уаҳагьы збом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы амҩаду иангылаз ихәаахәҭуаз ауааԥсыра иҭацәу аҭыԥқәа рахь инаргеит, аха урҭ араҟа аалыҵ аҭиразы иманшәалам ҳәа азырыԥхьаӡеит. Ари аҭыԥқәа ҭацәума? Аиеи, аиеи. Аиеи, абра шәааины шәгыла, хҭыԥк ыҟоуп. Шәыԥсы зехьынџьара иҭацәуп. Маҷхәма, нахьхьи, уҩык сыдгылаӡам, нахьхьи иҭацәуп, ишәыргыла ауаа. Нахьхьи, арагь иҟоу ҭацәуп. Ауаа маҷхәма аҭыԥ убра итәоу зегьы абрантә ицаз роуп итәоу. Иахьа целый день абра дазҵаауазар абра сара всё равно сгыла, сангыла, 30 мааҭ сшәароуп, 40 мааҭ сшәароуп. Иабантәи аазго, иахьа смоур, уаҵәы смоур, уаҵәы ашьҭахь смоур, аҩнынтәи идәыгыланы иааганы аԥара сшәома? Иқәыргааит, нас, абарҭ зегьы иашаӡам ҳәа, ишыҟоу, абарҭ зегьы иашаны иаазҭгьы абас иҟалаӡомызт. Уажәоума ари анырба? Иашоуп, ҵаҟа икажьуп, ҵаҟа изкаҳажьыр акәу, иԥшӡаӡа, зехьынџьаргьы убысоуп, Адлер унеиргьы усоуп, даҽа џьарагьы унеиргьы убысоуп ишыҟоу. Агәам иламыжь ыҟан. Зегьы рҟны ишыҟоу еиԥш, ихәхәаӡа, иԥшӡаӡа столк наргыланы, ҳкорзинкақәа ҳхы иҭарԥаны, ҵаҟа икажьны адым акәымкәа, иԥшӡаӡа, ицқьаӡа иҟаҳҵар, убраагьы ауп ахәаахәҭра, абраагьы ауп ахәаахәҭра. Убра иаҳку ахәа абраагьы анырк, ҳара ҳшыхәаахәҭоу еиԥш, каамеҭк ҟаҳҵаӡом, аха ҳара иаҳҵои даргьы иҟарҵоит. Изрымами, ирымоуп, икәаԥ-ҷаҷараӡа, даргьы ирымоуп, ҳаргьы ҳамоуп. Амна аџьыка лҭиуеит, аӡәы дыруп, ахы аҵыхәа аанӡа ашыла лҭиуеит. Ашыла ахьоуагьы можно абас метр на метр хҩык абри иакуеит. Абри зегьы еиҵыхны кьыла-кьылак ашылақәа ԥсаны ус аҟабҵара ауама, ауаагьы рыцҳами бара? Ишьақәгылеит убас еиԥш агәаанагара, амҩаҿықәа рҿы ухәаахәҭуазар аалыҵ ирласны иаархәоит ҳәа, убри аан аҭиҩцәа уиаҟара иазхәыцӡом раалыҵ ҵаҟа иқәыргылан иахьырҭиуа ахаҭабзиара акырӡа ишыланарҟәуа. Аџьармыкьа аҩныҵҟа ихәаахәҭуа ракәзар, адәахьы ихәаахәҭуа ҳара иаҳԥырхагоуп, иаҳҭиуа аалыҵ ахә ланарҟәуеит ҳәа рҳәоит. Дара ргәаанагарала, адәахьы игылоу агәаҭаҩцәа аҩныҵҟа ирыдыргало аҭыԥқәа раҭәаршьаӡом. Иаҳа еиӷьуп аҩныҵҟа иҩналар, даргьы хәаахәҭуеит, ҳаргьы ҳхәаахәҭуеит. Ара иҩнатәаны аӡәгьы днеиӡом аҩныҵҟа. Зегьы-зегьы абра ашәқәа абра иқәыжьны, ашә шәҭахума, зегьы ишәҭаху, ахш шәҭахума, абра илықәыжьны зегьы-зегьы. Ҳҿынахәа аҟаӡам. Ара иаҳа рыхәқәагьы цәгьоуп, аха ара иаархәоит иаҳа, ақыҭауаа тәоуп ҳәа иргоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аекономикатә ҟәша аспециалист хада Дмитри Колбаиа иҳәеит, ари азҵаара мышкала ишузымыӡбо, лассы-лассы ишымҩаԥгахало ареидқәа, амҩа аҿықәаҿы заалыҵ цәырызго ахәаахәҭра азин шрырымҭо. Улица Гулиа не предназначена для торговли. Поэтому у нас было совещание, присутствовали санэпидемстанции, присутствовали с УВД, с МВД. Мы решили совместно делать рейдовые мероприятия, чтобы очистить проезжую часть. Там антисанитария, там не разрешено продавать сырная продукция, молочная продукция, пыльно, поэтому всем места дали внутри, на территории рынка. Сырников и молочную продукцию поднимать на второй этаж. Это одним днём не решить, это будет мероприятие и сегодня, это будет мероприятие завтра, то есть на протяжении там определённого времени, чтобы люди, те граждане, кто продает сельскохозяйственную продукцию, своей продукцией, чтобы они привыкли, что будут продавать они впредь внутри. Гәлиа имҩаду аҿы шьыжьнаҵы ауааԥсыра ахәаахәҭра иаламгарц азы есыҽны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьына адыргыланы аамҭала ирҷаԥшьалоит, аха ари аҭагылазаашьа ахьынӡаԥсаххо аҳәара уадаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.